yarabigize ndamusarigo ya kabiri ndamusarigo ya gatatu no sinzirengero kwigumura hari buri day ko namenyereye wiwe canje wiwe some program rana ku mutipe wawe mukumbuye shushu mishu ekanje wiwe surprise ko mbazi amasasa y'akazi hewe ngiye ukuninjiye ijya cyasanga ari miguru ya ine dogo okay je turabagenzi ukacu usanga ela ariko kubitana na ela tamusanze ariko Imaginarize. Narabibore. Nara. Ibaze umuhungu turakundana umukobwa ni nkayira turabagenzi. Bacu dosanga kumwe n'umubeki wanje. No, barambwasa natanye Bez. Pit. Ine umeshe. Amuri experience rero. Ona ngiye inzu ninje kuko nokwinjira mu nzu. Bo ntibafise n'indero babikoreye muri salo. Aba make muba hewe bari kurakubwira ona anye kurira nganye kuri noze ndarira mose uzarakoroka. Hello guys, murakomeye bakunze Black TV ndamukija muhereye hose imbere ya kamera ni Dorcy nyuma ya kamera nkomenyereye ni Biggie. Uno munsi nkaba nakoranije abigeme beza abarundi kazi baciye ubwenge bafite impano zimwe zitandukanye bamwe n'abajournaliste abandi bakora utundi tuntu dutandukanye. Nongera kwanza ndabasaba imbere kubandanya ikiganiro ko bagera kwanza subscribe nimba uri mushasha atari mushasha urazi ingendo uzagira commentaire hanyuma nkabasaba kandi mukagira ama partage ku marezo yose ahari YouTube, Instagram, Facebook, aho ushaka hose aho ufite rezo. Bref, reka mbanza kandi babwire icyatumye ndabakoranya bano bigeme. Ni shaka debate ikintu kitwerekeye twebwe cyane cyane abigeme turakunze gufata navuga gute inyifato basanga igiye kugirira nabi abakunzi bacu. Iyo nyifato iva kuki hoho dushaka kwigana abandi kugira tumarire iki gihugu. Burya si ibyo bituma twahukana, ibyo nibyo tugiye kuyaga hamwe n'ababigemereka. Kwanza babanze babaramutse bababwira baribo hari abo mumenyereye muzi ahantu hamwe ariko byose nimba utabazi none barakwibwira. Reka duhere hano muri kuno kubaho. Bon, nibaza ko ari ukuryo kubaho kuri gauche yanje biryoshe mu gifaransa. Kamere kuri gauche yanje, karibu. Hi guys, ni Ella Karen nishimwe. Merci. Akaba ari umumenyesha makuru wo muri RB TV. Kamere kuri gauche yiwe na wene. Hello, nanje ni Krista kuri Amisho TV. Eko. Kacha tujale ku bamfu mukujo. Okay, twante papa. Birancanga cyane biragoye. Eka tuce tujanga anye atubwira amazina eka nutamuzi agenda mumenya. Yeah. Hello people. Kwa majina ni Laura Shine, nkaba nkora kuri 1by1 TV. None se mfise abajournaliste gusa ukumutanga naje ko ntangaye. Urashaka kunsoma gato izina ryawe ko je rya mbere ye. Laura Shine. Laura Shine. Shine. Nonse Shine agira gatatu. Ndishimye mfite byishimo. Okay, ukaba wavuze gukora ya TV 1by1 TV. 1by1 TV ndabipfurije kuja kuraba ibikorwa vyiwe. Reka n'abandi bigeme kuri RB TV na Amisho na bigeme bashoboye mu kazi kandi tubibona gake. Alors reka tugende tutedanya imbere. So ndibaza ko mwumvise ikintu tuza kuyagako. Ndibaza ngaha hari abafise abakunzi nabo batabafise ariko bigeze kubagira. Ikibazo cyanje ni iki: utaraja mu rukundo waruzigena umeze ugiyeho kuki inyifato yawe yahindutse ubihisiguro? Kaduhere kuri Ella Karen. Uvuze inyifato d'abord ushatse kuvuga muri ka iyahe?
reka ndagusobanurire gato urabona tutaraja mu rukundo hari usanga ari umuntu akaze utiyorosha utigira bebe mugo maze kuja mu rukundo hebana hafi ube wa mubeba kumasaba amata umva tubibona ijya affection y'umuvyeyi ubwo bikabishaka ku mukunzi nenye ivyo nshaka kumenya kuki dufise bakunze kuvuga abahungu ati abakobwa muratangaje muhinduka nk'umengo sinzi uwo nakunze sukwari ubu de niyo nshaka niyo siguro nshaka kandi nshaka musigura abahungu badatahuriye ino phenomene. jewe ngerageje kuvuga ibisanzwe je sinzi bikomeze ariko ndakunda kubibona nkajyaje bazi usanga iyo uri single usanga ikintu cyose wimenya transport kimenya ari ibintu bisaba ko ubwira umubyeyi ukamubwira iki n'iki ariko ugasanga ubwiye muri relation bicaye biba contraire impamvu rero biba contraire ni iki hariho n'ibyo uterwa n'uyo mutipe muba muri kumwe gute okay nka gute turakuza ngaha nyaza katamwa na rimwe yego ugasanga nko dufati mugiye muri Mbora matwi Vugani witi. Reka ndabivuge mu Gifaransa. Usanga mugiye nyine mu bintu bya shosho mu rukundo ibintu byashushe and then muragiye birashitse murakushije. Okay mugidamo. Siko. Hama muragidamo rya mbere rya kabiri rya gatatu murabandanije mu nyuma uragwaye tufate. Twatugwarira ngo umuza kututura mama. Sinshobora kugatura mama komo. Ndagatura wewe kuko ndashaka kubaza ati niwe wakanteye. Okay. Why not? Niyo neza kumubwira ati urudasheri. Kiwa nagwaye. Kandi abaza kuguha amahera y'umuti ujya mbere. Nijya kabiri agenda nubwo umene ku muti kumubwira ati nawe amahera yo kumena ku mutwe. Ugasanga rero agafinyi gace kabandaniriza ngaho. Okay, gatucha kuri Krista nawe teta kwishura nyuma. Gatucha kuri Krista. Icha boniko. Yani. Ya siguro ko. Ya siguro nako. Isibyo mu kibazo cyawe ikibazo cyane gitahutse. No, ikibazo ni iki ekanda kikubwira. Abajenisha bidatahutse. Oya naje nibyo gibazo sina nagitaho. Ikibazo kimeze uko. Oya. Ego. Ngo wagiye mu bindi byose. Oya yishuye uko akibona. Ya, reka nanjye ndagusema ikibazo kivuga kiti urumwigeme nuri mu rukundo urazigena umeze ariko uragiye mu rukundo comportement yawe irahindutse kandi nawe urabibona kandi urabinezereza rimwe ndashaka rero uzisigurire. Ihinduka bivanye n'ukuntu uyu muhungu aba asigaye kwita na kea abasigaye aguha niho turi kuki uhinduka kubera ukuntu nyine ubona atakwita rero n'umukobwa oya ariko abakobwa turasarisha akarorero nado akarorero rero duhereza akarorero uko guhinduka kwawe basi guhinduka kwawe we ego ndatugiye wo kubera oya lindira urashaka kuba uri kumwe n'umuhungu ugasanga nawe nyine arakwihindutse peut-être ko yari ameze avant birahindutse nyine none muca mukumana umunondereye. Okay. Reka bose turaza kubisha ndazakubisha mwese namumvirije reka tuje kwanza kuri Shine. Iki duterera ikintu. Bon, ikibazo na cyumviza kandi nagitahuye ariko nje uko no cishura sinzi ko no cishura utandukanye. Wavuze avant ubu ufise comportement. Yeah. Wisangije par exemple ukacuja en couple ukacuhindura ya comportement. Mu bisanzwe s'il te plaît vérité Vérité go. Arabesha. Ni vérité guys. Natawe ikibazo cawe. Umva Ego. ahinduka muri en couple. No. Hama après ukacuhinduka. Uri kuvuga avant utaraja en couple. urwo dufate basi dufate linda basi tubigire guca si jewe ariko ndana karorero. Oya ni wewe tuko. Yavuze vérité. Okay? Sawa. Nivuye kuri jewe. Tufate nka kare
nka kare Wari Kare, strict, wari- jewe nari umuntu umenga sinzi bambonye muhira wamenga sinzi ngene meze siyoto nk'abana batoyi banje wamenga barantinya ukuntu wamenga sinzi umenga agakosa kose umenga nobakubita ibintu vya gutyo onye kandi ikindi naco avant jewe ndiye narafungura nkaheza kunywa jus ndayirose nkayinywa ntayirose basi ariko kuva ngiriye muri relation sinshobora kurya sinywe jus mutavuganye reka bakareza akarorero oya keza urumva bon je Krista ko bameze atari en couple nuko aguma wameze iyo keza umviriza ariko numuko mu byishuro bitandukanye par exemple kuri jewe aho vuze nk'ikiri ndi single ngene mbameze par exemple jewe avant nk'ikiri single nataha amasaha nshakiye muhira kuko mba mvuga ati muhira mama wanje abazi ko ndi mu mitigito yanje Imana yarampendagiye umumere w'umustar mu mutwe Mobile. okay nataha amasaha nshakiye kuko sinagira umuntu ambaza ati urihe utahasanga kugira ibiki muga kuvaho ngiriye en couple ndi kumwe n'umuntu ategerezwa kumbaza urihe taha kari muhira iyo niyo comportement mbere navuga narahinduye comportement kabiri kare narajya amatano nk'insezeye nasha kuvuga ati ndiko mvugana na Ella ndiko mvugana na Baju ndamusezera ndeka biramusha I don't care nkaca njyama ntamuseze muga kuvongiriye en couple ni itegeko ndiko ndambwira ati chérie ndajyanye kuno urumva ibintu bigenda birahinduka canke kare navuga ati jewe shaka narajya naga ivyo nshaka muga rukuro twega basito turi en couple shushu ko utari niwambwiye bon appétit iyo bidabiri ko biteze nivyo shaka nabyo ushaka mwatanze kote positif bon mwatanze uruhande rwiza cyane ndiko mvuga rwa ruhande hamwe n'umukunzi wavuga ati final ivyo bintu kurya n'ibiki sindagutahura sindakumenya siya akubonyera agatangaza n'ibintu rimwo azumva ati nk'ubu wamurondeye uramubura certes ntuzi ibyo arimwo ariko ugaca utangura kwivumbura ngo ari kumwe n'abandi bantu bibaho yego ishavu rikaduga cyane ariko urazi icyiza ni kimwe kandi yagiye kukubaza nabonye ko wandondeye wewe aza ari humble aza afite ego atuje ko n'abazi muzi urimwo voilà ego avuga nawe nyine umviriza ibyo uvuze nibyo par exemple nk'ubu nkundanye tubasha tuvuge nk'iki nkundanye n'umujournaliste w'umutipe cyangwa eka dufata abakameramani nibo bahura n'ibyago usanga jewe sindi muri entertainment ndi umuntu asanzwe ndi umunyeshuri nkora ibindi bitandukanye mugabiri biri ruhande ya entertainment umutipe wanje w'umukameramani ni umuntu ahura n'ibyago byinshi ashobora kubura n'umwanya wo gufata telefone jere nkaca ndamyumvira nawe kuko ufite umukameramani sidabizi nkaca ndamutuka rero uri mu wende bakobwa ibiki mu giciza narabonye ukundanye n'umutipe ari muri entertainment nawe jayo niba ushaka ko murambana Ella uri umujournaliste kundana n'umukazi mego hebana twamuye experience yo ni nyabaki ego experience yawe comportement aho yahindutse wenyine ukitanga tukajya finalement je nabigize negative system negative uyu mugenzi wanje yabivutse oya ivugire ko bwawe ariko najewe turazina okay ego okay gira mbandanyirizeho icahindutse wanje nivyo nyene nk'ivyo uyu yavuze nk'ikiri célibataire simba mfise uwo nsezera simba mfise uwo ngira ijoro ryiza ariko umaze kuja mu couple urabibwira hama ivyo kuherana nawe asanzwe ndi umwana aguma mu nzu
umva Voilà. nta gihindu n'uburi mu nzu Katishire entre guillemets gato nicyo kintu navuze umengo niki kiragora kwakira gato yakize muri yatwegiye okay ikindi nacyo nshaka kuvuga abakobwa turakunze gutwarwa n'ishavu cyane umuhungu aratahura ariko umukobwa aragoye gutahura certes icyo kintu murakizi bivana n'umuntu ego sindaheza gato Ogerega madanye no yari mpamvu yobwira yagize agapost tujamwo okay reka ndaguha exemple iri hafi kandi ivyo ndi sur novuga 90% 90% canke 90% ariko c'est certes % y'abakobwa niko tumeze uzi gute umutipe naho utoba musohokana canke musohokana ashitse ku mukobwa hewa naenda ukumbuye umengo n'umwasi w'igihugu none iyo shavu riva kukiba ko je shaka mu ntahoze ko je ni phénomène inexplicable niko navuga idatahuritse kuri surtout twebwe niyo mpamvu barinda bavuga ati abakobwa bahinduka nk'igicu n'umunsi yavyutse neza ariko shirako virgule akakwabo ebana shetani je ndakwishure kwanza Krista yavuze abantu baratandukanye akarorero ka hafi jewe couple ndimo umutipe wanje mbeno ita jaloux imwe irenze est trop jaloux cyane kuko nk'ubu ashize ku musto bon arakunda kwitana shushu chérie ibintu nk'ivyo zo gufina kare tutaramenyana cyane tukiri mu mezi ya mbere yashaka gushira ku musto baby I miss you nkabyimba mu nyuma nkacanza gusanga shana umukuzine wiwe urumva iryo bara mugeje washize ku je bigahera naho nabyimba sinamwereka ko nashavuye kandi n'umuntu adakunda uyishavuye urimwereke kuri telefone rimwereke muri pause myicaye nikakonda je rero nshize ku mutipe ya be uwo musi nashize konde cameraman wanje yaravyimbye arandungikira ama message bakandavuga ati mana fasha rero abantu baratandukanye couple ziratandukanye mugabo bakobwa twebwe icambere n'ikimana yaturemye dufise jalouse mite ubwoba ni nkuko je umutipe turi kumwe mbonye ari kumwe n'umusto seriously ndababara nahansu aransumvya babyita gute mu kirundi babyita gute jaloux mu kirundi bavuga bayita gute ishari ishari kiragoye kuvuga gufuha arafuha n'ishari riba ririmwo ishari ni kirundi ca ruguru ishari uryumvira ku muntu ku kintu umuntu agusumbya urumva naho navuga ati wewe basi aransumbya ariko je narafuha bon si byahatari kuko nari umuntu ntahura ndi umuntu mu buzima ndatahura ariko nawe ntahura urababara trop et finalement rindira apara ni twese oui ni twese ni ariko bireba oh my goodness no je ndavuga ko yarababaje tubwire kuri wewe ego kundi mwana nukuri ndetse ushobora kurenga ntabivuze guys hari ibintu babirenze pisa umugenzi nta n'umwe ngaho atari umugenzi wacu rero hano birarenze none namuvuge mubwininde ni shy none undi ndetse harimo bose ahubwo turanje voilà ego aba kuri njemba kuri 18 nawe kuri 20 19 aha uba kori ego bizimo turagenderanira umushiri we tuba tuzinanye ntacyo bibaje bazinanye c'est simple ariko uko gufuha fise c'est pas niba ari ukwimugita ijya ikata ibiboko yashaka kutubona na shari n'umumeke we duhagaze akaza rero la meuf akatubona duhagaze mu genre yari afise umumeke w'umu DJ yari DJ ubu mugabo hari kera mugabo nibyo nibyo ariko ibintu biruka mu mutwe nkiyumviye ati ese c'est normal ku bakobwa bose oh my god urumva yari DJ rero DJ
kuri bar iri iruhande y'iwacu numva nyine yaraharengana kandi niba yadupresence ntashobora kurengana ansanze uba nishizemo ati ari muri babagenzi bantu batwara abashe rero ati baramutwaye ega we nena sinamwizera nanatangiye kumurangurira ayo maso nabona ko aca umuntwara bro gute utanyizera oya ndikugutinya ndikugutinya ewe ena naramutinya sieto deja aradime karite kandi aradi ko nari en couple muri iyo minsi nga acirarengana yabyimbye agwaye tension sha yabyimbye yanganyuku wewe nigira asigaye ndapepe tension yadu we nibutse ivyo vyari muri demi-con yaragize hari kera ivyo vyaraheze ndavyibagana tuhagaze nyene two turaramukanya tutembe Krista mvugira aho tension yoduga kubera umumeke ahagararanye n'umugenzi haba habaye iki guhagarara tout simplement iyo mbire namwe fasha kwinjira guys oya reka tubishire habona ngo umuco era wagize iki navugize sirtopie jewe sintinya kuvuga ibintu jewe kuri kamera eko ubize nyeze n'ibezi say mama avuga ukuri vyo verite umumeke azoka n'abameke beza muremure w'inzobe sinase kandi anafise umutipe mwiza yasumba mugowi wawe ego bandanye ntabashaka ubundi n'undi munsi ntibazokubera ego ashobora kuba umumeke mwiza akivyo nanjye tubireke nkaba mfise mwiza akivyo tubireke ariko ntashobora kwemera ko ndamusumba ego ushobora kwemera ko ndamusumba kuko wamukunze ubona nk'uko iyo aza kundiraga ntari kumwemera kuko nyene sindamukunda twe duhagaze rero bisanzwe yakarandamutsa rero niba yabonye aho umwanya muremure duhagararanye kuko turamaranye igihe kitari gito uzi ko muri ico gihe aba ari kwiyumvira ati umva nagukunze wewe barasomanye c'est juste en câlin na vision kandi iyo story ni ndende cyane ikora ko ariko tandabandanya turacyaza aha ni muri ka ubonye ariko avugana n'umugenzi twese ntitwavyakira neza kuko ubuzi ati la meuf là nahari umugenzi ansumvye ataye eske ntava mu ntwara canke ego ubuzi ukagenda muzi no mukivu kameze yarashuhashuha tukuvuga ko ndazi ngaha twese turafise wa mugenzi utivuza gupresenta umumeke wawe bariho ndi sure murafise wa mugenzi udashobora gupresenta umumeke wawe yemwe muri mubiki reka tubareke baritahura mugabo arahari igihe ufuha igihe carico nk'udufatiye dorsi nkundaye n'umuhungu ndabasanze mwari abagenzi nkaho nugenda gufuhira ngo kwa muri kumwe ariko ari je ndamuba presence ari je mbona niho hababaje cyane ego ariko nshatse kuvuga oya umve ndabacire mu mayangerera ikintu kimwe je ndakuze kubasumba hari ikintu kimwe giteye ubwoba ego apana imyaka ndabasumva ubwenge apana ivyerekeye identite jana na identite mfise experience umviriza par exemple nk'ubu nakupresence ku mu boyfriend wanje dufate nka wewe turabana nivyo ariko ari ibintu nyene usanga mu rukundo vraiment bitangaje ndarenganye kwibarabara hinge oyaye sindi kuvuga ibyaye ndikuvuga ibintu jean ndikuvuga ibintu iyo ni ya mbere ndarenganye kwibarabara canke eka ntandukanye ya ela je mba mu buterere sintinya kuhavuga ameze bon umugenzi wanje aba kumutakura nciye kumutakura nje kukura umugenzi wanje je nsanga muhagararanye no mu boyfriend wanje kusanga mu boyfriend wanje aba mu Gasenyi dufate par exemple urumva naramupresenta ati uyu ni umu boyfriend wanjye sanze muri kumwe jewe umukobwa kubera urukundo mbafise umugenzi ndakwizera n'umukunzi ndakwizera ariko s'il te plaît ufise ubwenge bufise amaguru n'amaboko utegerezwa kugira akazi uragira amakenga utegerezwa kugira amakenga naho umumwizera uriyumvira aba bantu bariko bavugana iki aba bantu bahuye gute koma mugenzi wanje kwanza umushende tambaje basi
kandi cyo kurengera kimeze Yeah. ndashaka kuvuga ati nka jewe ubu aho ngeze ubu narahindutse sinzi kwereka yuko nshavuye imbere y'abantu haleluya no ega imana ishimwe ubu narakijije urumva ubu undi kalma kuko ubu navuga ko narakuze ndashaka gushika muri ego muri ko muravugana ryashavuga yanjye sindaribereka turi kumwe ndashaka kumutora mu boyfriend wanya nkamutwa pembe nkoti kwe kwakoze bige mwako muvugani ukebwa pana mu nduru no kweki akansigurira bien nkacanja no kuri wa mugenzi wanje kweki mwabonanye na naga akansigurira hama ikindi nacyo cya kabiri icyo usanga gitangaje gutora telefone y'umugenzi wawe ukaca usanga harimo nimero y'umusheri wawe atari we wayimuhaye mbwira rero byandi byo kuvuga ngo nufuha mama ela no kuyo urumva rengene biba bimeze ukaca uja muri message nta birefu bavugana bonjour waraye gute wafunguye wowe kwiyumva gute naho basi wowe udakunda umutipe ari ibintu tuvuga byo gupasiyana tunapasiyana yule ni kawaida muga turi en couple ndagukunda mfise kagatima gato mfise 2% y'urukundo ishirere mu kibanza cyane uce wishira mu kibanza cy'uwo munsi nasanze ela hagararanye no mu boyfriend wanje hama ikindi naco mu boyfriend wanje yari mwiza surtout niyaba mu buterere umenye niyaba mu buterere umviriza Kristo niyaba mu buterere yaradija impande yiwabo yes ariko nsanze bahagarara ndamuzi ela ngena arembura amaso ageze imbere y'umutipe ndamuzi wa mutipe ngena ameze narakubasha rudivi sasa nikoreshe we mama ndacyamenye urumva tugatugwana no ndacyamenye turarimuganira inbox ndumva urumva ari ikintu gikomeye cyane ibaze ndacyamenya byinshi kuri ela ahubwo wubahwe vraiment ntibarara ici iyo dossier yarenganye ariko hari umuntu yabonye yuko ati jamais ela ndamuzi nayo amaso none amaso agizene ela barembura amaso mani yo ndashaka kwandi mbere ubu tukavugana nyine nk'ababire sasa vip medned mugaela wewe ataratanga kugira ela ndakuzi I know you twayo uko birasanzwe mvugisha Dorsi niko mvugisha Kristo oyo ariko ndi kugutinya ariko kukaze utayinga kuri wawe so reka ndacyabaha ama exemple namwe muracambwira icyo mubivugako hari izindi comportement turabiye navuga ku iterambere imwe tubona ku matelevizion surtout amanovela abakobwa tuba dushaka navuga ati life y'aba princess ndabesha tuba dushaka wa muntu ati I love you keya imwe tubona hafi muri dessin animé or que mu buzima bigoye cyangwa surtout hari icisha abakobwa nitwa novela yarishe mind y'abakobwa bon si bose ariko hari abo byaciye byandukira bisigura reka nsigure gato katsanga muri novela mabona amakisi ni mon bébé umwanya wose nta 30 minutes wanashaka une seconde iherata mon amour I love you umva navuga ati umutoma unavuga ufaditse ariko namwe mukaba mushaka hamwe n'umusheri wawe kaje ushaka kumutera stress y'ubugesera imwe ndaziguritse hamwe navuga ati none bugeze mbe no psychopath n'umuntu ubwenge bwarayaze no shaka kumenya kuki dushaka burya buzima bw'abajya basa kuki dushaka ijya keya irenze kujya kose ushaka kumarira iki wowe umusheri wako ariko novuga ntago utahura icyambere kandi kiri muri bimwe bituma mwahukana gira icyo mubivuzeko Jenny na filime zigiye ebana uyu wewe ari no muri halati mu rukundo bon oya Dorsi urakunze uramaze gukunda antukurazi yuko biryoshe kuba uri en couple ukumva ko ukunzwe ariko ubushaka byinshi apana byinshi nyine wumve ko ufise umuntu akwitaho akubaza kuba umufise ni kimwe
muga mu gihe uzi yuko umufise uba ushaka ibirenze byaguha nta gihe birashe kwifuza utari en couple célibataire ukifuza yuko woja en couple kugira ngo umve uronke yakeya ego iyo reka ndakubwira uri kuravuga ndayitahura Krista nishikira hafi aba meuf bose usanga n'abatari stable muri ma relation ariko big up muronke ubatahura intérieurement afite nshatse kuvuga umukobwa kugira umumenye biragoye nibyo nshatse kuvuga umukobwa afise comportement zidasoba novuga wenyene adashobora gusobanura tutabeshanye urashobora kuba wicaye ngaho Krista akuntu uri pose urihoreye ariko derrière le silence hari ikintu kinganuko kandi ushaka kakimenyera utarinze kukimubwira ndabesha sasa nibyo nshatse kuvuga kaje usanga utangiye kumubaza ibintu ugati none ndi mu gipolisi kugira agutahure maybe kamugora nabagutahura kuko ntushaka kumubwira ico kintu kiri muri wewe neshaka kumenya kuki dufise comportement ziri bizarre ego umuhungu abashaka nawe umuhe umubwira ati aro burya wari kumbwira uko ntabirota neshaka ndi gufasha abahungu bariko baraba ino interview ni gufasha abahungu badatahura amafi baho katamva ati kuri kuvugisha inzu ryane ebana agashaka kukina za sene zo mafilm atsinda gushishura ako batira twengeze cyo nashatse kuvuga rero shaka kumenya igituma dufise comportement iri bizarre kandi udashoboye gusigura mec plutôt muri kumwe ikiguhanze ugutukurira hari ikintu kwanza wavuze cyerekeye ngo televiziyo filme tu kuri novela kwanza umukobwa ngene tumeze kwanza tavuge mu Kiswahili sisi wanawake tupo kama liyai usipolibeba vizuri litapasuka wataho muri Kiswahili tado abakobwa tumeze nk'irigi irigi murona ngene rimeze irigi mu gihe nashimye iririgi nyene nzi ko rizovamwo umuswi w'inkokokazi mu gihe rimenetse hasi sinshaka kugegeranya negezwa kuja kurondera irindi ritameze nk'iryo nari mfise ava rero kugira rya rigi ndarigumane bisaba yuko ndaribungabunga ndaritware neza niko rero natwebwe abakobwa tumeze rero iryo telenovela novela tegwa kozo abakobwa ngene twaremye nigihe Imana irema Adam kirema Eva yaje yimanzika gamutsipa carahaguruka nyanza bati apa nataka nifanye vipi ngene hagurutse ngene hagurutse bo urumva tegera umukobwa umva tugomba mu bisanzwe nico gituma rero Imana yazanye yuko umutipe ari wa Dragomusto kubera iki twebwe nito turonderwa mu gubaho tugeze natwebwe turarondera abameke n'ibintu bisanzwe gusa nivyemerewe muri Bibiliya twebwe rero abakobwa igituma rero tudeka nivyo umukobwa dadeka ku musheri wiwe ahubwo ndamutangara mugabo deka hano ubona hari umwanya ntumbwire umumeke kuva mu gitondo nk'ubugwera lundi gushika samedi ari ku kazi muvugana kuri apele naho nyene wite wafunga ibintu nk'ivyo nyene ndi job turavugana mukavugana nka saa sita z'ijoro saa saba ibintu nk'ivyo dimanche aronse wa mwanya uwo mwanya rero no kwibebesha basi nawe uryoherwa wumve basi kuri en couple nkuko Krista bivuze basi wumve nyene nawe basi kukunzwe na gato fise umutipe ari busy n'akazi top ariko aronse ujya mwanya basi na 30 minutes narabimubwiye umunsi dukunda mwati bro uri busy n'akazi kawe ariko uzi ko ufise umwanya na 30 minutes nipe yale mapenzi ambayo mwanamke anahitaji safi nibembeleze kama jinsi ninavyohitaji kuko ndashaka kuba ndagukunda si top hari ukwihanganira urukundo nka kwihanganira uri bize tubona na gake mugaro utundi ndose wa mutipe ari bize nawe nyene mugabo arose 20 minutes akanyitwararika seriously nzo guheba rero batipe mumenye nawe uronka na 20 minutes muhegwa rukundo wa mukobwa nitwicarana amasaha abiri utaransoma sino gusoma gusa mwandike ati babe wabyutse amahoro ndafise ikindi kibazo rero avuze guco ivyo bintu turakunda kubibona kuba tipe baba tufate urafise umutipe mukundana ariko ntari mu Burundi relation à longue distance ntari mu Burundi kubera iki
iyo abatelefone 2 heures mujye umuhaye kandi muba mushaka affection muba mushaka umuntu abitaho ariko umwanya wose akwandikiye ati uyu nawe kila siku kila saa uyu aba ari uwa business mo gatonya akenshi abantu reka ndabivuge ko j'ai vécu ça kandi abatipe muba hanze muba mukundana n'abakobwa usanga mutari muri novuga igihugu kitari kimwe atari hafi ni ukuri hajya umutelefone abashaka ijya confort ayibona ijya confort ituma presence yawe igabanuka yimuhe yisante en sécurité kuko hano hari abatipe benshi yogenda kukurondera iyo confort rero utamuhaye iyo care arigira ni concern babwira uri hanze urazi ko utari hafi umva relation yanyu nakagozi umva kumwereka ati ibaze aragutelefone bitenze sawa samahoro un point c'est tout ongati niriwe muri ibi basta nane gashaho ongati bebe nakuyumve ubusire bwose besha ariko nyimba umukunda tu abashaka ijyano bwa sinzi ko ne confort no yita mu kirundi kwisanzura uburyo avuga ati n'ahari hanze aramvugisha bikwiye ngo turi kumwe ndamubona mugari rero n'abakobwa batabikunda ko ahamagara umwanya wari we umwanya wari we ko akunda usanga bahamagara kuri call baraguteguza yose cyangwa amasabi nivyo ela uri nivyo mu rukundo hari inkundo zibiri hari urukundo rw'ukuri n'urukundo rwa business mu gihe umukunze rwa rukundo rwa business ni wa mwanya gutelefone icujwe maske mugo telefone rwa rukundo rw'ukuri namba ndiko mvugana na mama pardon ngiye kuri telefone mbabonye apele y'umuntu vraiment tuvugana gakijya apele ndayibonye cangira na screenshot ntarayitaba nkacanshira kuri start nkitaba mu nyuma ndagukumbuye mugo bige byo kuvuga ngo anteguze sindabikunda unteguze kubera muri business muri icyo gihe mbashatse kuvuga uri mu byawe kuko akenshi abatipe benshi ntababeshi ntibakunda kuvugisha umuntu bakunda ngo bavugane bari mu rwamo baba bakenera ati dutekane tuvugane twese turi pose niyo mpamvu akubwira ati nyimba utari mu ko bazi yuko ego ahubwo ati nyimba uri ready ndi hano uvuga kuri kure ego yaje narigeze kumugira ndabatere blague narigeze kumugira mugabo Imana icamfashije yaramenye hakiri kare je iciza nuko ukundana no mumeke akakumenya hakiri kare nibyo usanga biteza yaraza ati shine 22h ari muhira aca telefone urumva yarabizi naho mba ndi kumwe na mama yarabizi ko umva ijya pele wenda yuba egura shaka kumutegutse kamugati ati bebe ndashaka kugutelefona mukavuga na sali bebe savume apana ngo bebe ndashaka gutelefona direct bebe savume dene ndashaka kugutelefona shushu sorry ibiki ico kintu je ukingiriye no babara fuma ndagutelefona ukita bukambwa ati bebe sorry the very no bishavuza abakobwa mu mwanya muto dimo abakobwa turankana ego bro kubera iki turi egoist turama no pourquoi une reine utegeza umva urondera wabura wagira urondera umwanya wo kuvugana na jewe qu'est-ce qu'il y a twavuze cyane ariko hari umuntu yaguye muri silence oya ari kibazo ari ikintu mfise kubaza ku ibintu byo Chris ari ikintu gihari uri en couple n'umuntu imisosi yakwandikiye message nashiramwo bebe shushisha ubyagira gute genda umukobwa yihangana ariko shaho ndasanga ndiko ndakuvugisha gipoti Comment? Ego, muri icyo gihe utavuze ati basi ndagukunda ni mokle ni mokle rero utayishyize amahebana ndakuvugisha gipoti kwecu ndakubwira ati sasa bro ego baby hinduka bro sasa nukuri ndakubeshe nta kuntu utagaza amate yawe ubwenge bwawe umutima wawe mbwira ati shushu bebe de moi na kaca wumvise yumva rero sasa arinze heza atazemo ni nk'umupassion arinda heza udashizemo kandi kibabaje Yesu ikibabaje yabyumye
biba byumye ndamuzi officiel shyiramo ampe haleluya Oh my godness. acahenza akubwira ati nari kumwe n'uwo mukobwa agaba ibyo bimbwira ntamata yo reka ndababwiza ukuri nshavura nigoga ni nk'uko ishavu ryanjye ntaryerekana muri icyo kintu ndahora ishavu ryanjye risingamusi ndahora okay bye ndabushe bye aho mbanejeje nzokuvugisha nibuze ko wa mukobwa wambwiye yazimye muri sema yazimye Ufite aba boyfriend babyanyu. muko muravugana alo wishushu sava na keya yose murahaye iyo tactique baramaze kuyibora ego Ego. urumva ugasanga na keya murahanye arakwise sheri arakwise shushu arakwise nde ikidiki muravuganye munyukaza wumva ati sheri pardon ari mukobwa telefone turaza kuvana mu kiranja mu mutwe naho atoba hari akamemsi nasomye wa muri kuravugana na bebe ariko hari undi muntu muvugana bisanzwe ariko azotuma ukupira ko bebe wawe yego Oya, sinibaza. biva kuki Narabaye kubibona kubibona. biva kuki hari umumeyo usanga umenga naho atoba umumeyo hari akaba n'umuntu ariko ukumva ijya voice yiwe Ela aho no kugira bon ndiko mvuga no mu boyfriend wanjye turi kuri appel kuri call cameraman wanje acha telefone ndazi yuko cameraman dufitanye igikogwa gihambaye cause ndo umuntu nubaha akazi sishaka kumbwira ngo be ngo sorry kidogo cameraman ara telefone nibibaho kumubesha boss an telefone ego ngo ati be sorry gato boss ara telefone wenyine nawe yo bari boss umutipe ni boss mugapana ngo cameraman niso ni nyoko mubesha basumbye ati se mama twubaho tugeze hose turashobora kubeshya kandi facilement ariko apima bitugirire Oya kwanza je umbwiye ngo ni boss ya telefone ndagusaba screenshot amubwira ati ikintu maze kumata ni iki nuko abahungu je niwombwira uri umuhungu muko tuko turavugana kuri call 22h 23h amukacumbwira ati ngo pardon ngo gato ngo papa la telefone na papa tubyemera ntidushobora kubyemera ariko na mama nakuzine n'umuhoyi ni ikintana kimwe twemera ntidushobora kubyemera ariko ari umukobwa umenga biratahuri gusa turabakobwa dutange conseil muko muravuga mudatanga conseil dutange conseil ku bameke abameke ni bose abapapa abatama n'abajeune mugira kuvugana uri kuri call n'aba diaspora je nabonzi nanondaronka mugira uri kuri call uri kuvugana no mu girlfriend wawe muha agaciro kiwe please aro abantu benshi baja en couple batazi agaciro k'umusto bari kumwe urukundo rasanzwe ariko jua kwanza thamani ya mwanamke ambao uko naye kimapenzi mugira umenye na chance Tanzania mbabaje nuko Krista yatawe mungira amapenzi hari ikintu breve ariko Krista muramubangamiye mu gato wari gutanga impanuro ariko Krista breve iyo silence yawe ntisengeye kuko Krista n'umuntu avuga normal n'ababeshi Krista aravuga kandi ibyo avuga kenshi n'ibisengere rimwe okay oya twavuze byinshi je conseil yanje ngira yede tugeze kuri conseil tangare conseil kubijanye na call ya ubivuze ko iki surtout kunyifato twe tugira ko twasanze turaba hypocrite harine turikunda cyane hari ni nkuko babitugize tutanezera no ya je murabone maskini yana ko bakubwiye kufisa amasasejiza yo ari bizarre nzomugurira amaru arasejiza abahungu oya ahubwo tunaye amafilme yanje agafuka mu makuru bazokambara mu maso ugira ibintu bigende neza guys ni murebe kubwira big deal turi kuri conseil yacu ya Kristo ikintu nohanura abahungu cyangwa abakobwa abari bo bose bose oya bakomeze bapfuha ahubwo abakobwa n'abahungu abakobwa bakomeze bapfuha be twari kubiki bakomeze bapfuha kubera nta kuntu wowe muriko muravugana n'umuntu akakubwira ngo ngiye kuvugana n'uwundi mukobwa normalement ntikiba gusa murazi ko mu rukundo bisaba nukuri wenda ugiye hagize umuhungu abingiye direct aho nyene tuca dukasa oya uri umubona ndakomeye kubera ikintu ari normal
araciramo ariko amafoto mwicira ariko muri normal iyo bakubwiye ati gwanira umutima w'umuhungu wogira iki uraguma ko akagumya papa wanje n'umusoda ubu tugiye kuba soda ejo yari umumeza ubu n'umusoda yarigishije karate rero kubinasha ngwana pa kurwanira ubutama sinkumurangura mutoro wala sewe iracari novuga iracari no iracari gusa abana nk'aba ingo abana nk'aba aracyari umwana abastonga yoshushu urazi ko twitirana abastonga nk'aba bavuga yuko umutipe aho ni duhuje neza tuharire kwanza gato kuvuga yuko umutipe ambye uko cha duhebana no urazi n'umutipe akunda kwanza umukobwa yemera ya kandi ela narigeze kugira action n'ubu vraiment narayemeye reka naye n'amaparara sinomuhebo harigeze nababwira turatera amaparara dufise nukuri sinomuhebo narigeze kuba mfise umu boyfriend twarakundana yarafise udufaranga tugafashanya mu nyuma twadufaranga turahera ana amatipa amafaranga nagumaho gwa rukundo kwa nenda mukunda nawe kankunda tukaza turafashanya ndonsa amafaranga nkamuha nyine sikuvuga ngo nimekuwa na muhonga tulikuwa tunasaidizana unajua mapenzi chemye barabara nkabona igisuguti ndakugura nkakuzania ibisanzwe one day kwa namenyereye wiwe canje wiwe some program rana ku mutipe wawe mukumbuye shushu mishu ekanje wiwe surprise ko mbazi amasasa y'akazi hewe ngiye ukuningiye ijya tasanga ari miguru ya ine dogo ya ariko arakubitana Jese bivugiye aha ego ndabizi tasanga ariko arakubitana izero taraje ninjiye Fenomene bivuga ko okay badaya kwanda urumva sanze ariko arakubitana bon narash bon jane nzikora umutipe mugenzi we atiji ghetto biga bavuga langaje gutizanya ghetto ninjiye amcambwa mana imamaso yo kubona ngubisuko hewe nsanga nyasura ya mutipe nyene cyangwa hari ikintu cyo guhana no narakangutse kwerinda tubazoba ya mama urumva rero abatipe si uko muko muravuga ngo ndiko nshigikira abatipe bavanga umukobwa abahungu ni beze kandi natwega bakubwa ni beze umutipe arashaka kugucitinga ntubimenye ya ni cheat unipe thamani yangu muranahura neza cheatinga umpe agaciro kiwanje none wowe Krista par exemple dufate mukundanye igihe kitari gito aragucitinga ntabyuzi ikintu cyose umusabye araguha umwanya wose umusabye araguha nta kintu na kimwe cyo tuma umuhora yuko agucitinga urumva icyo kintu mugacaje uwundi mutipe arakuvanga umusabye amahera arayafise yaharuriye uwundi mukobwa icyo kintu kirababaje icyo kintu kirababaje lakini unanichiti kila ninachokuomba unanipa seriously ni cheat lakini nisije nikajua maana nikijua icho ntamugiriye uyu nzokikugirira wewe seriously uko niko no bivuga ni cheat nisije nikajua hama mutipe birahera sinshigiki abatipe guci bon mu gihe umukobwa gwica ushaka cyose umuhumwa gikuru mu rukundo n'umwanya setople mu bimenye ego ico ntuzashobora kuma urukundo atamwanya ntuzashobora kuma amahera atamwanya urukundo n'umwanya ibyo ngo mapenzi ni franga mapenzi no ibyo baratubesha nugiye umutipe bari hanze uri mu Burundi nene twama twumvera aba umusto ari mu Burundi agatwara no mu Nyamerika batazinanye batarigira babonana nujya mwanya baramuha urashaka kuburi hanze mu gujya mwanya ukawuma nzogukunda rero icyo no buhanura namwe bw'abakobwa msikurupuki myemere kwanza imbere y'abatipe bana n'abatipe kwanza baduha agaciro kacu ndafise umutipe na cheating I don't know arama agaciro kanje aritana sheri shushu akamufata mu girl akashujwa gafisina ibintu nk'ivyo muga akampresenta shushu uyu no musheri wanje ibintu byo gutwenga muga ageze kuri jewe ukumva ko yashize kakantu kaga she's my wife
ukaca wumva ibintu Hewe niyo mpamvu ndabwiye ya maso naba numutsuka nsambyuka les yeux ici niyo mpamvu rero navuze ati abakobwa turi ligi ntaravuga inkuru yawe Ariko reka ndavuga ati abakobwa turi ligi les mecs il faut kumataho ikintu kimwe abakobwa twenyine turitangaza rimwe mu ama action tugira ariko icyo nababwira cyo abakobwa twakira ikintu différent kuko twese umudu tumeze genre umudu tuba dufise na mudu twakoranye na novuga n'indero tuba dufise ko twese si cyo kimwe hari uwavutse agwana hari uwavutse atukana hari uwavutse atavuga avyakirana ishavu hari ubivuga no utabisohora rero abantu abakobwa turatandukanye cyane ni nkuko dutandukanye dusangira ikintu kimwe turashavura dusangira ishavu kandi ishavu ryacu ni ribi cyane hari urisatura n'utayisatura bose ni babi abayisatura n'abatayisatura bose ni babi mugafu vomye ko turisatura rero kugira tuyisature ni mako namwe muduhe big up turibabwire rero tutayibabwiye tuzava dusanga tubiciye mu bitanu mu gitanu twavuze ati ebana twagushiramo agasumo ebana genda cyane muzoherayo avyumva rero abakobwa si ukuvuga ngo abahungu nta rukundo bafise ariko abahungu novuga yuko novuga mutari souciant niko nocita ku bakobwa abakobwa turi fragile nutubone dukoma induru nutubona turi trop fragile guys gusa ntidushaka kwerekana faiblesse tuyerekanye nibyo nicyo twishyira muri mind ati acagenda kumvuga mu bagenzi ngo ndi faible nibyo turabitinya cyane reka ndabikubwiza ukuri naho yo bafise ibiguvu bingana ukuri arabifise nawe bakubita kacajya agakubita n'uwose ebana arafise ako kantu ko gutinya abakobwa twese turatinya gusa ntidushaka kubyerekana so hari inkuru ya Krista ndendayinzira nyigisha oyawe ona wewe wari kuravuga we la meuf ntabwo mwari muzi nawe je turabagenzi ukaca usanga ela ariko kubwitana na ela tamusanze ariko ubasha nararize nararibore naona yoza umuhungu turakundana umukobwa ni nkayira turabagenzi icyo twasanga kumwe n'umumeki wanje nabo barambrasa natanye base piti imwe umeshe amuri experience rero yari inzu ninje nkuko nokwinjira mu nzu ntibafise n'indero babikoreye muri salo nkaca ninjira ngaha abameki muba hewe barigura nk'ubwira ari kurira nganye kuri inoze ndarira amaso zarakoroka nta no kuza mu koza disi izafime tugende turaba ndasubira inyuma niro pole nyine n'inyuma mbehajya Krista ukunda amafilme y'igihindi urashaka kumbwira akaririmbo kakujemo muri icyo gihe uriko urarira aharirimbo ka iyi mvura yashigwa nacangira kuci yote kirababaje rero barigeze kumbaza ati sinashotse ndakubwira igituma ndakwishyura iyo revanse twari muri quiz warigeze kumbaza si umu ex wanje ko mushobora gukora nakubwiye no bivanye n'iyo mpamvu narabaye traumatise uburyo yabaye trop déçu no rero yambwiye gute kagenda ubwabwishyuye eske nk'umufate umu ex wawe dos aje kundraga jewe eske turashaka ubifata gute tugize dusohoka so reka ndakwishyuye je nyine ku bwanjye sanotera amaparara vrema hujya nikimara yani kumugezi wanje icyo kibaho hewe ndemera afate n'umu accessoire wo hanze ndavuga ati nujya Kristo mwenye wakuzi kikondo warirutse yarakubonye mugabo mbonye umungu nubu araciye excuse mugabo nubwo namaze nabi ubu nyine araciye excuse igikomere kiracyariho ariko warimo baremeye igikomere kabaya sinamubabariye kwa nusi ndambwira narakubabariye no kwa ni ikintu kibabaje we eko vo kwa nabiburi wawe cyangwa nakirondera handi what excuse me ba guys oya nagenda umutipe nabikora ahinga tubaze kamera iyo mumbaze ariko atwenza barahumaga ingene yahenze benshi ntabyo uretse jewe
sinabaje n'uyu mwana ahubwo n'ibisanzwe kwibaza umugenzi dosi Sawa. yamara n'umushusho wanje nanuzenya vrema none jenda afise ikibazo uwo mwanya ucinjira akikubona yakoze iki muri uwo mwanya yabandanije akubitana canke yaragukubita umviriza yarandavye ndahagarara nganguma ndira arandaba nawe nyine ndabona yaramaramaye vrema yaramaramaye la fille acariruka kuduza impunzu yambaye ikariso n'ikanzu umva vyari vyoroshye akura agakanzu agakariso kari ngaza cavyibuka yambaye ikanzu kera wanyine detaye yambaye ikanzu yera shusho bivuga shusho inyuma ariko arambuza avuga ngo ndayivuga ku buryo n'uwabikora umenye ko nzobivuga so dushyiramo amadetaye menshi icyiza ni uko abahungu ego abakobwa turagoye dose ndakwipfurije bizogushikira ego bigushikiye ni bon urigishije kwigisha. ariko ikindi gishishe nacyo muzi naho ikiganiro kiba kirekire muka nta kibazo byose turabivuga turi entre meuf n'undi munsi tuzi abahungu nawe batubwira igituma adashobora kudutahura ikindi nacyo nacuzi iyindi question ni iyi iyo batanguye kubabwira aba ex babo ego bakavuga ati n'uwo twakundanye hari uwangiza akatikitaki ati ico ndacanga ndanka yuko iyo sohokana n'umuntu ambwira ibintu vyo mu ex wiwe nanje canke ashaka kunkompara n'umu ex wiwe yamukompara nkande umengo ni correction nshatse kuba mu ex wawe eske bakubwiye ko ari kopi doko turi kopi ivyo bintu ndavyanga babasha ndavyanga gusa ni bon nk'ubu par exemple akubwire be umubazi nakamurazi nanje canke wenyine akubwire be nakano mu ex wanje wowe umukobwa utuzana birebire acha kugati no please vyaraheze basi tuje muri vyiwacu biraryoshe ego aho ni bon urikuri yorohereza akakubwira ati sha hari umu ex nakunze nubwa ukungene yari ameze utaranaheze sinzi ico nokubwira oya basi ex yazi ico gisigura expire expire none imbwa zibishe hari Dorsi nk'ubu par exemple nsanganye wewe uri kumwe n'umutipe wanje kwanza je mu buzima bwanjye ucukica umutipe yankoreye byaraheze era bigiye kuri Dorsi okay ego ni example era amaso ela wenda muzi ela ndamuzi sinamushavura cyane Dorsi nkasanga nyene cyangwa ati n'agakanzu ndakibuka nkakubona ndi umuntu mu buzima bwanjye ntibagiye kandi ntababarira unkoreye ikintu umenye ko ntazopfa ndakubabarira oya ivyera sirazo iyo iswana niyo nanibuka gusa nari nibuka yuko ela yahatswe kuntwara umusheri Zaheze ndiko ndabandanya ndasabye audience yuko uyu mumefu ndabikunze kutagenda kugira urusaku bivugira ego sirazo audience yuko ico nico ndavyibimo cyo cinyibukije yuko yarafise akazi ko kuzara twiruka oya gusa ico no bahanura mukora uko ela ni mubiza muri amupresenta kwa sheri basi reka mbenda Krista ikindi naco nori ndira ikindi naco kandi bamuhereje kare nabibonye agurutse kumusheri wawe umushiri wanje weje reka mbenda babwira ikintu kimwe umusheri wa Krista aho uri hose Krista yabimenye yashitse agira uko nyene ashika agira ibintu vy'uko umusheri wa Krista gusa ndibuka umu boyfriend turi kumwe turarambanye hari mu myaka yahera umunsi ari dimanche yari yaje kundaba duhagaze akote y'ibarabara twe twari à droite et là ari à gauche ela yaragifata taxi velo ubu warateye imbere ufata ela no ela ayo masaha hamwe turashima yuko yohuma ariko navyo dushaka gusa urazi Krista nihanurire Krista undi munsi no agomba gupresenta umugenzo par exemple nka ela ku musheri wawe uzoca umufata
ntuzovuge ngo twicaye uko ngo Ganiela uzoza uricara hasi bikunze uzofata ujya mwanya muko murakusha uca umupresenta ela uri umusheri wanje urabona iyo phenomene basi genre nyene kugira ngo umusheri wawe erarenganye ugati okay voilà arenganye juste ndiko ndamusoma ela he is my boyfriend kan chubanda mereke sinya she's my friend chamga ela rero Wewe huyu tunavuga na call video guys. None ndababeshe oya stop gato tutaraja kure ariko era oya ndaba gato ariko era ndikubaza ikintu kimwe uwo muri kumwe ufise ingwane nyabaki kuko Shambaje umusheri wanje gutu ugenda gutelefona era no mwasohokanye ari umugenzi w'iwanje burashobora guhera mugabo ego mwasohokanye ari umugenzi w'iwanje kandi twara dutelefonana ikindi kiri bizarre iyo ugiye ko ufite umumeke soit ari connu ku ma réseaux sociaux canke ari mwiza no me guys yo naho iyo bari umuniyese ndamusakura ndi umusheri wanje namublote kuri Facebook afite ama commentaire mais chouchou chérie I love you now kisho I love you oya ariko ngaho wese umviza genda babwire umviza guys je munyumvirize mwavuza amajambo bacha bataza ama Facebook yabo umviza allo umviza guys era isigure reka je mvuge era tukuru musitwa nukuri bavuye ko abakobwa bafite so bihaye umuntu umwe bakamwinjira uri cyamamare uvugira bimbabaza umviriza bafite babwire umviriza kwanza icambere ndakiragiye mwese turaharira okay ndafise umumeka voilà Trenchambere pore omaje kumumeke wa ela kuko ajantuka umviriza yabwire umviriza kandi sinshaka umuntu azakonshyiramwo guys kuvuga gushika naho mpeza you are not single I'm not single. Yeah. wow You have a boyfriend? wow Niza. Trench akabiri. Muscle. Abasumba bose. Biwanye kuko nje namucaguye gusa afise define uramusumba uburebure peut-être tu sais mon ex yo yaheruka imurukera koraga rero yarabemureye Yambara ibiyotana. Okay, bandanya. Bandanya ni mwiza. Apana none uyu nyene none ugira umaririze jewe nujya nyene star uramenyekana akimo présenter niyagiye kamusunzure entre temps ndamusumba ntamusumba ni nkuko yobigi kuri nkabo umuntu muzima l'essentiel n'umutima yego kandi nguma ndamusoma ari Zoma arakunda gusoma niwe umukobwa ku matama ni kumucunga none ica gatatu guys muri dumiza mara kunyikeka koma je pense ko munyikeka koma muza ahubwo muri ikeka ba boyfriend banyu muwashaka ibiziriko sigenda bahamagara right kandi niba umpresence sije nzofata ngo niho ndamwandikira ngo bonjour niba nsanze yanyajuse pourquoi pas ntamukonfirma era tena turafisa tuza kuhurira gato turaza kuhahurira navuze ariko niba yanyajuse pourquoi pas ntamukonfirma kandi waramumpresence bisigura ko tutegerezwa kuvugana kuko turaziranye biciye kuri nde kuri wewe ari ibintu bya drague nuko imagine barahiye imbere y'Imana nta muhungu arandiraga w'umukobwa mugenzi wanje arandiraga ndeke kubimubwira impanuro ku batipe kizire gukundana n'umukobwa umwe
Jesus iki ni igisazi no nibyo kuko nta kuntu wasapota kameramani kizira gukona n'umusito iki ni igisazi ntimucumbirize kuko genda okay ntacyo abakobwa nk'abo usanga batanakunda n'umuhungu umwe ego I have one boy they have gufina okay uri office sigura yuko uhaye feu vert umumeke wawe bikosoka ego mugabo ntiyakundana n'umukobwa adafise amahera oya ego cyane oya sasufi ego gusa akundana n'undi mukobwa kandi ucubimenya umudiaspora n'umuhungu umukobwa acavuga gute umudiasporante ça reste diaspora umugezi mwaciriyemo sinabwa heza ngeza kuvuga nengeza kuja gatatu ntimahangeza kuri 5 ego icakane guys tunchambere mwe bagenzi mvuga ko mwasi tugendana cyane kanini mena sindi mwiza kubarusha kandi umuntu wese umukobwa wese azazarigirira icizere azazarigirira icizere sinova ngo nawe ngo ndi mwiza ngo gusumba aba bose sisane princess bamwe ngahanye baja mu makompetisiyo ya bote abandi ngaho baja mu makompetisiyo y'abamiss abandi ngaho baja mu makompetisiyo y'amaki ariko runwa jewe nta nahamwe njonje ariko muze muramenya ya bote kandi nawe wa gatatu sawa rero urakoze kwibaraguza urumva baze bariyemera umukobwa no kwiyemera so tutagize kugira ibintu birefu bon era naho twamuvuze ko byinshi nabwo ari umwana mubi umwana mwiza ari gusa afise amajambo sinzi aho yakura oya turamukunda me too I love you baby but you have many amajambo so shatse kuvuga yuko abakobwa turafise amakompetisiyo muzovise Facebook yanje kandi twera kandi amajambo yandika riburamo imana mugabo Dorcy na Shine na Krista na Ella bavuze icyumviro yuko cyane cyane ku nyifata abakobwa dukunze kugira zidashimisha zituma n'abameke baduheba kandi zituma zisigura igituma tumera uko basha turakunda abakobwa turi fragile turakunda keya ikwiye oya sorry naguciriyemo hari impanuro Krista atatanze iyo uvuze yuko comportement nihe comportement umukobwa adashobora kugira devant ego iyihe comportement adashobora kugira ubona yuko comportement vraiment wo muhari irarenze quand même franchement turatarishije gato kwigumura genda kibuka ya urakoze mani guheza kwigumura ni byiza mais kwexagera ni bibi kwigumura ni bibi surtout ntimuvuge ngo ni byiza kuko ndabivuze hariho impamvu ndafise akadefu nico cyama gituma shana no mu boyfriend wanje kwigumura muri politesse ego voilà kwigumura kana kuri umwemporo menga kuburiye umwempoli vraiment ukagenda neza c'est quoi ça ugahemba nk'impene yabuze ahitaha muri Miss Burundi babirukanga inyuma ewana Miss Burundi narigize ko nari umuhungu inkuru ziracyaza rero ntizihera yego tuvugira shapris reka tuvuge kuri dushanye nibiki dushanye akumvika Juliana okay inkuru yure twengeje en fait okay mweze turashwenje na yera okay Krista reka tuvuge mu abivuga ugende shakubira na gentwenge vuga shapris arangire rero dushwaye hakubwira ikimba banje ukazona nakuruze nakubaza iri jopo nasigara ndamwiruka kuko ushavujwe n'iki uko mudatwera sawa turatwera ndarengeye n'inkuru iriye iraremereye kandi
urazi je nawe turashwanye hakumbwira ico dupfuye ukaca uhaguruka ararize guys ararize byarankwenze igaharagira igihe nka twenga ndi mu makosa ni wowe genre niwo wigumura ukagenda wenyene none wibaza kuri muri telenovela ubaza kureze muri Chris Brown tekereza ja umve ndabahanura kandi rero ijyambere yarabigize ndamusaba igongo iya kabiri ndamusaba igongo iya gatatu n'ubusinzirengero ati sumu ukwigumura hari buri kubiri joko ndabizi waje ku kazi wiwe kumuraba kazi n'umuhungu uramukore aramenya ikintu iki n'iki yego uramenye ikintu nyine duma aramenya ikintu peut-être nagiye muri film nagiye muri clip nagiye muki hakuza kumbwira ikibaye umuhungu akaca haguruka akagenda akagusiga akansiga hawe naje kumurapa naje kundawe naje kumurapa akaca haguruka akagenda birabaje so ikiganyo sorry ikintu zazibiri we kirekire bazogira bibiri ubiriza hari ibintu bibiri byo kwigumura hari ikintu ca mbere hariho kwigumura muri kumwe ugahaguruka ukagenda iyo comportement si nziza comportement itegerezwa comportement iri mu rukundo igwiza kwigumura mu rukundo ni gute si uguhaguruka ukagenda kwigumura mu rukundo ni uguhindura sije muranahura par exemple nk'ubu muko murashwana shatse kwigumura sinigumuye ngo mpaguruke ngende kizire igumure kuri yasije muko muvugana sije zane nyine ico kintu kirababaje nurumva umuntu kuri telefone uko mubwira sije yuko ugwaye akaca kuzanira sije yindi yiwiwe bisanzwe abayiguma rero kwigumura ntiwigumure mu guhaguruka mu kugenda igumure kuri sije ni bien umva yenda mvugana kwiguma ukavuga ati no tubireke uko aba wigaho biba byamukoze ko uri umuntu afise ugutwi n'amaso urabibona ego kandi uri umuntu agufise kandi uko gutwi urakivuga ko kandi uri pose ego kiyage mucumvikaneko uko umukobwa aragoye nabibabwiye tutaraja kure reka nanje ntanga icyo asha n'abaretse muravuga asha nawe wavuze umenga nawe uvuga cyane arature nawe rero tugomba nasanze jewe nkunda kuja mu ma relation à longue distance c'est pas pourquoi mais bon ntabwo ari aba diaspora mugema ariko tumenyane tu eko naribi bref akenshi ibintu nk'ivyo tuba dukeneye keya duma ijya absence yanyu irakenewe cyane kuko duhura n'abagenzi benshi tubona n'amakouple menshi ukibaza ati kuko inanje tutari kumwe n'ibindi byose kandi bikatubabaza kurusha ariko kumvo usanga utanga keya ikwiriye cyane biratuma ijya absence tutayibona ya tukaba aveugle naho ihaba turaba aveugle gatonya ntibiramba ariko irafuka irafuka rege zimubwiye ati abatipe tangiye keya kuko umukobwa novuga gute ni nk'igesho kuryama kutayimesa utayigira iki nturyama amahoro ariko hari utamesa amashu uyu rero turabiyaga gatonya kuri ela tubandanye turacabandanya oya tubana ndazi wanyu urazi wacu binjira muri life yanyu muva muvuga byinshi okay turafise abakunzi ni nkuko tudashaka kubereka aba bagenzi bakaze biba abakunzi yego turabafise yabiye mu gikori yanku ntabwo yanku twagomye ku rutoki kandi abakobwa turi trop jalouse we ibi ntazaruzi abana bariba ntuka bariba nibyo bavuga ko twabizi so Krista ndakwirukana tutarajya kure icyumviro cy'iwanje nuko abahungu batanga keya nyinshi kuko abakobwa twinyene rimwe ibintu tugira biradutangaza kandi si byiza cyane rimwe turabibona kandi bituma twahukana bigituma
iyo twahukanye tugashaka kurondera kugira tumwibagire bikanka kandi tukumubona uwundi muntu ukashaka gutera amagambo kugira nawe abeho nabi ariko niyo ngeso dufise abakobwa turakwiye kwikosora kandi ni mbi cyane niduha turikunda kurusha abo dukunda kandi tuzi yuko ukwizerana bitugora hanini ku bakobwa turagora kwizera rero iyo twizeye tugerageze nawe kubabarira uwo muntu tuba dukunda kuko tumuteye ibisazi dufise ibisazi muri twebwe ibisazi rero bivyutse birakora amabara so mwumvise icyumviro ca Shine ivyo yaciyemo ivya Krista bamucamwe abona n'umusheri wanje yapfuye ya ego ya toutes mes condoléances naga kubwira na Ella bamwagiriza ibi bya Ella nizo na condoléances tumuha so bakunze Black TV ico nabasaba ni ko namwe mugira commentaire muvuga comportement surtout les meufs pardon abakobwa bigeme kasinda bigeme ivyo bintu ni gushika dushaje ni ikintu kiturimo kandi gushika dushaje n'umunyokora arafise amanyama ya mugire muvuga icyumviro cy'iwanyu wa muhungu we vuga icyo wanka ku mukobwa kandi agira kihebe kandi ubona ku bakobwa bose ariko namwe murafise ingeso naho tutazivutse kandi zibi cyane comportement bi cyane mbi ego ariko iyo aja yindi deba ariko reka hano twagize kubigeme nzobazanira abahungu n'abatubwire yo cunyubuzi ese umukecuru abyiwe je t'aime ya Rwanda ataja muri rero umuhungu akunze aba ari sérieux ariko umukobwa akunze yaratwenze umunakunze abari no mais guys à moins que abadakunze rimwe canke abafise ibyo ashaka kwibuka bijya bihe ariko umuhungu akunze abari trop sérieux kurusha umukobwa ya ejo turakibashimiye so nonge ndababwira ati ikiganiro cabaye kirekire muzokibana amaparti abiri nzobazanira ikindi harimo abasore canke peut-être abantu bari mariés on sait jamais canke abafise abashuga dati abashuga mami ya papichulo canke mami chulo so chulo ni ya umva rero yari Krista yari Shine yari Ella na Dorcy bayaze kubiri ku mutima wabo ibyo bakunze kugira bidasobanuritse nonge ndababwira ati mbwira ama commentaire partager la vidéo aho muri hose hama kandi sori kubona wanavuze ku ex navuze nabi nta zina yavuze ariko wiyumvise n'abafise ngero biyumvise ego ngese nabwo ari nzira abakobwa ntituye byashitse umuntu wanje warangoye mugura muha pardon n'ibisanzwe abakobwa dufise turagira mentalité y'abahmal nzo kudumwa gusezera non sidaheza nongera ndababwira ati bavuga akajambo kanyuma hama tugeze sezera abantu bose bakurikanije kino kiganiro twenge tubabwira ko tubakunda ikijambo n'ijye wanyu duhera kuri Ella yavuzwe cyane ego c'est dit je regarde qu'on je reste tombée kuko déjà c'est mon job comment kwibana c'est ton job ndi ku kazi there apana kuvuga kwibana apana kuvuga ku byo twavuganyemwo ariko ku byo turimo pour le moment twahejeje juste twari mu kazi siko ikintu nk'icimano gira ego ikintu nk'impanuro mwamuvuze yes of course siko meze siko ngizene ikintu c'impanuro adorable nuko guys abahungu surtout jenda niwo mvuga kenshi abahungu surtout muze muramenya guha abakobwa banyu umwanya ya uronse ntibisigura ko nawe nyine aca uronka oya ico tout simplement nico nobabwira ama mwari kumwe na Ella Kaharere nishimye kuri Arabi TV murakoze Krista yari Krista narize cyane Muze Krista je n'abakunda ntaco mfise novuga ego antuka bumvise urasaba kumuca morale kure bari hafi bavyumvise impanuro zahereye kandi ntari single nahatwenga neza ego yandi yago irazo
Okay. Nande. No. With your girlfriend. Okay, tubanda. Kandi rero dosi yamambwira ngo ntankerenga ayo mugani nkeje mutoswa kandi mumbona. Ndamukunda bashe. Ayangaburira. Amabanga yanje saravuze muri Black Tea. Aravuze. Muri Black Tea tunarya. Okay. Tukanywa. Ni waguze. Shaina kaja. Mama mwese ndabakunda. Ego shana turakunda. Mama. Shaina. Oh, jewe. Mu Kiswahili please, uvugane Kiswahili. Ronde ni gusezera. So, ndabakunda. Matatizo shani. Ndeka matatizo gakuye. Yakafuze matatizo nitawapenda sana. So guys, nguko wabisabye nawapenda sana. Msisahau kufanya subscribe kwenye channel ya ni Black TV. Na unazicha bisigura. Black TV, fanya share, like na comment. Mtakuwa mmefanya jambo la maana sana. Alafu kitu kingine mlisikia kama tulitoa ushauri tofauti kwa wanaume na wanawake, mpendane, muelewane. Msikii mnachitiana alafu mnapreziana samani. Mpendane, muelewane.